Yung mga roots. Tama. Correct me if I'm wrong. Roots. Oh, root crops. Go. Go. Amote. Tagal. Balakol! Mag-adjust tayo, ha? Ugat. Palanghoy. Palanghoy. Ano yun? What's that? Kamote na kahoy? Kamote na kahoy. May kahoy na kamote? Oh! Nakasaba! Oo, Day! Bakit? Ano ba? It's simple. Oh. Abi! Balakol. Alam mo, okay lang yan. Patatas! Saba. Mani. Sige lang. Kopya. Headline. Mani! Ano yun? Gabi din. Luya. Yan! Mani! Gabi na lang. Gabi na lang. Umaga. Correct. Gabi, umaga. Umaga tsaka hapon.